My name is Patience Ozokwo. My fans call me Mama G, and I say G for General. Subscribe to AY TV. Subscribe to the AY TV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian. Wait, for this early morning, dem call me, you no fit shout, abi? No, no rush o, bros. Come call me again. Use your sense o. From generations to generations, laughter has always been there. And talking about this generation, this is one young man who has carved a niche for himself. And from sound to sound, this man is growing. So full of life and vigor comically. Give it up for one of the reigning kings of comedy. He goes by the name Akpororo. MSN Gun. Wait, wait, wait. This song, Oritse-Femi no fit tell me say e dey okay. You no hear the song? E reach some place say, "Ta ló fa wèrè lọ́yàn?" I no, wait. Oritse-Femi must don rape craze woman. So wait o, wait. I no, I dey imagine how e take write this song. So Oritse-Femi go just dey waka now, dey waka, dey think about, e see mad woman. Ah. A máa fà á lọ́yàn. I no know which kind, all this song dem, I no get. People blood just dey hot. Ambassador Caro. Well done, sir. Well done, sir. You dey spray Kenny Black now. I hope you no spray my own joint. Kenny Black crack joke, you spray am. Me, I no dey crack o. I go stand. Spray me. Na one be that. I see no Kelly back. Another one. If your own don finish, tell your neighbor make give you. No let me vex. Borrow quick, borrow quick now. Tell any of your best make dem answer me. POS. Okay. Ah, yeah, I trust you. Who dey pick my money? So I know your back head o. If I lay curse on you, e go kill you now, kill you when God create you again. You no fit survive am o. You know say get the way you go want make God do something, God go dey delay. You no know when you dey call Ayelala join. I don dey watch us one day when man of God dey preach. He said, "Jesus is in the church. I know who I'm talking about." As I close, he go come next week Sunday, dem thief pulpit. Pastor say, "You can see, people are doubting my God. I know the God I'm serving." As he shout finish, he go. The old pastor dey come, dem thief keyboard and drum. As pastor call the time, say, "Now!" God is taking time. Ayelala, kill people. Kill people for this church. We go swear here. We go swear. And I tell people, say, "Engineer, put me up small." Say you know say get the way you go poor, you no go dey sleep for night. No be say you dey drink o, but your eye always dey awake. One poor man, every day, winch go dey come him house, wan come press am. The guy eye dey like this. He no dey sleep, he no dey do anything. Winch come the first day, he go. He come again, he go. He come third day, he go. The seventh day, as the winch come, na the winch dey tell am say, "My brother, sleep. I wan press you, you be idiot. Na fuel I dey use. Sleep." Poverty. See Ambassador Caro now. See the way dem spray money. Poor man wan spray money here. E dey take time o. Poor man. For Coco, if dem wan spray you, slap dey follow. You just see the person waka come, "Oh boy, you funny." Pa! Your cheek. You go see the crack. E get one man. The guy go come again, "My brother, you good." Your second ear. Pa! That time, all your face don dey change. E get one man. The guy dey come again. "How much I tell this place so?" "100 naira." Spoil all your ear and your cheek for you because 100 naira. As he give the guy the third one, ta! The guy say, "Get two man." Dem say, "Where the first one go?" He say, "Go pick money." Money good. Things dey happen. Na for Coco, na one guy, how much be salary? 5,000. The day dem wan pay am, when month dey end, the guy blood dey hot. You know say when dem wan pay you, na that time you dey curse who you dey owe. Because you know say as you dey go work, come back, dem go give you your money. The guy just wake up, he say, "Landlord, landlord, landlord, landlord." You are a fool. Landlord say, "You never pay me o." The guy say, "How much I dey owe you?" Landlord say, "Na four five." He say, "When I come, I go pay you." Four five. And your salary na 5,000. 500 na remain. As he dey rake, armed robber dey hear am when he dey rake. Dem come say na big money, na the idiot dey go bring. The guy go, as dem pay am, he dey come back. As he dey come back, armed robber dey go rent gun. The guy rent some other armed robbers, join am. Other one dey tell am say, "My brother, I get work to do." He say, "Join me. This money we wan collect, e sure die." Dem rent gun 750. 750,000. Dem no know say na 5,000 na the idiot wan go collect. Dem even rent motor wey dem go enter. Rent motor 100,000. How much be that? 850. As the guy dey come, dem say, "Stop there! Your money or your life!" The guy say, "For here, 5,000." You know, poor men dey get speed normally. The guy take off. Shwa! The armed robber say, "For here, for 850,000, we must collect am o." Dem follow the guy. As the guy dey run, the guy face Mile 2. He run reach Mile 2, the guy no stop. He face Ibadan Express Road. The guy don run, na for Shagamu, na he come stop. He come dey breathe. The armed robber come run reach where he dey, say, "My brother, you be fool o. How much you wan collect wey you carry us dey run like this? Oya, give me the money make I dey go, you idiot. Eh? Give me the 1.5 million." The guy say, "Who?" Na the guy dey tell the armed robber, "You no hear well. Na 5,000 naira." Armed robber say, "You say wetin?" The guy say, "Na five." The armed robber say, "Na. So na 5,000 naira na you dey shout this morning. So when I dey pursue you, why you no tell me say na 5,000 naira? You carry me for Volks, Volks. You carry me reach Shagamu, Shagamu." Ah! You know say armed robber na armed robber. Armed robber no wan lose. He say, "Oya, give me the 5,000 naira." As the guy check his pocket, money don lost. If you see cry, I no die, I no die. You love Akpororo, make some noise here. Come on. I don tell people, I say to survive for this country, you must craze. Buhari think say he go normal, rule this place. E no work. He do am for some time. He go collect breeze. Madmen, you can't lead madmen with so, eh? Na craze men dey. Na craze men dey this place. This Big Brother wey pass so, eh? Jesus. Some people no cook give their husband because that is it. People busy dey watch. T-Boss. Where she dey? Raise your hand before I find you because I go vex. Where T-Boss? Me na point T-Boss, where she dey? Okay, na she be that. T-Boss. T-Boss. I no get problem for that money wey you say you wan spend another 2 weeks, so e no concern me. You know say wetin you carry bad. You just open and confuse men. You go carry chain, put for the bobby. And you know say Nigerian men no take eye see bobby. Nigerian men just see bobby, some of them don handcuff themselves. Say, "Where they, where the prison? No, they go." One guy dey watch the Big Brother. He put leg for road. Forget say leg dey road. That day, na T-Boss comot cloth. The guy dey look bobby. The guy say, "Oh boy, see bo, bo, bo. Oh boy, this thing don red." As he dey do, dey go. Motor climb the leg. Twa! He no notice, he no feel am at all. T-Boss, your breast na healer. You heal people for your leg. Which kind breast be that? The idiot no feel am. Na as Big Brother finish, kpa, the guy wan stand, the leg don break. Na he shout, "My leg o, my leg o." Na another guy come meet am say, "My brother, since yesterday night they don jam you. Go meet T-Boss, idiot. Na God go kill you, you, you." Nigerian men, na there for you. I see TikTok Tony, all of you now. Who read all of you now? Nice one. I don't mean I clap on them, I try. I try. Since when you don do Big Brother, na this one be the hottest. The campaign no be here. They say we campaign give Jonathan like that. Buhari no go win. That's what they call Efe name. Efe, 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 Efe. Even for my dream, I dey campaign. I campaign reach one place. Devil na dey tell me say, "See, the show na my show. No go kill yourself. Money na money. When you get money, you pray with pride." Eh? You don see Amaju for church before? Anytime e dey church, e no dey shout. E dey talk kuku, dey pray because God dey hear am quick. Wetin dey now? Heavenly Father, thank you for what you have been doing for me. Oh God, I want to thank you for the alert yesterday. When you hear alert, you know. Amaju dey for one church one day when one poor man, you know, poor men, if they need something from God, nobody dey get peace o. If God no give them, nobody for that church go get peace. One man, how much e dey find from God? One five. Na him dey distort church. Father, Father, I don come again o. I go die o. I go die. I go. Amaju need to ask am, how much you dey find? He said, na one five o. Amaju give am 3,000. Say, abeg, no come church next week Sunday. I pay for two Sunday, no come kill me. You love Akporo, make some noise here. My blood dey hot. Okoko, na one madman hold 1,000 naira note. He dey count am. Na when I near am, na shock. Wetin we dey hear now? 6 million. For one note. One idiot see the money, no wait, the guy collect the money, thief the money for the madman hand, take off. He dey run. He don forget say madmen, wetin dey give them strength, we no know. The guy don run far like 30 minutes. He just surprised say he see person use back pass am. The madman pass am like this. Na the madman dey tell am say, must still dey continue, or you wan give my 1,000? Why you want that? Crazy people na crazy people. You know say I don talk am before. Oyinbo dem, dem no get crazy people. They only go insane. Nigerian men na dey craze. Oyinbo men na book dem dey tear. Naija, the craze dey come, e dey come. First 3 minutes, e go hit you. From 4 to 7, you go normal. 8 to 20, you go again. Na make person fit just wake up after e don smoke igbo. Hold. For morning, as you greet am, neighbor, good morning. You go look, look. After 3 minutes, the thing go comot. You go look you again. Morning. Na so craze take dey come. E dey enter gear. Army man slap me which day here. Na there I know say, omo, e get the way slap go touch you, your brain go format. As they tear me, ta! No say get the way they go slap you. That time you go know say you no get sense. Oh, let me go waka go whole wall. Come dey think about so many things. The thing wey dey come my mind na wetin I do wey deserve this slap. This slap wey I no dey see well. For this time, no find army men trouble, their blood dey hot. Anybody wey go house on the rock, if you be first timer, cripple, or deaf and dumb, dem dey give them gift. I dey tell you that in case you get family wey be like that. Go there this morning, oh yeah. They share gift. Say, if you know you are cripple, this way. Deaf and dumb, this way. Come see cripple. People dey start, you know that? Some dey waka. Deaf and dumb, they go one side. They wan give cripple half bag of rice. Deaf and dumb, full bag. One guy just waka dey for the back. He look the two. He look the deaf and dumb side. Na one bag. He count the bag, 10. He count the, dem be 10. He know say if he dey for back, the rice no go reach am. The guy say, for here, I die here. Na he waka, na he enter the ninth position. Person wey dey back come dey complain say, "Hey, hey, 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 hey." He sef, he fake am. He turn look and say, "Hello, hello, hello, hello." Na that say, "Hello, hello." He said like that, "Hello, hello." He mean say, "Come out." Where they dey? Na the one wey dey vex. That one say, "Wetin dey worry you now? Why be say na my front time you come stand?" Na then na the guy turn. He say, "Hey, you dey talk?" My brother, na because this rice no come here, we go die here. That one say, "But why be say na my front time you come stand?" The guy say, "No worry. I don count am na 10 bag. Na your side e go end. Me, I be nine, you na 10. The last guy, na him no go touch." Na that one say, "Ah, but what about the last guy dey hear us?" That one say, "No, we forget. Na deaf and dumb, he no dey hear us." Na then that one answer, "Who be deaf and dumb?" Oh, because quiet, you start dey craze. I no dey craze o. All the rest people wey dey the line just turn back. You no dey disturb us o. If they no give us this rice to go, I remain now. Every gift from a friend is a wish for your happiness. Happiness consists in giving and serving others. AY Live brings you the gift of laughter. Subscribe to the AY TV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian.